bakalan review rumah aku. Jadi kita bakalan review guys, maaf jelek. Nah jadi pertama-tama ada piano, ya guys, kayak piano gitu ya. Terus di sini juga ada rak gitu guys untuk menyimpan gitu. Terus di sini juga ada ruang tamu. Nah itu pembantu aku ya guys. Kita lanjut. Di sini ada ruang untuk santai-santai gitu ya guys. Nah, terus di sini kayak dining room gitu guys. Ya, untuk masa-masa gitu sih. Nah, ini juga ruang santai, cuma dia itu agak beda gitu ya guys. Nah, sini dapurnya, maaf ya guys, jelek banget. Soalnya aku nggak pandai mendekor dan aku masih pemula. Di sini kita lanjut lantai 2 ya guys. Aduh jatuh. Aduh jatuh bang, jatuh aku kan guys. Kita tunggu lagi loading. Nah ini dia lantai 2-nya, bagus banget pemandangannya. Oh ya di sini ada ruang game gitu ya guys. Terus ada ruang untuk menjemur baju biasanya ya guys. Nah di sini juga ada kayak tempat tidur gitu, TV ya. Terus ini adalah lemari baju aku. Nah terus di sini ada ruang santai lagi, ada ruang make up aku sama ayunan gitu guys. Nah di sini tuh ada hewan aku lucu banget, ada kucing, kelinci dan hamster. Aku suka banget ya guys sama ini. Lanjut ada shower. Terus di sini juga ada toilet dan bathtub dan mesin cuci gitu guys. Oke. Nah gimana guys, bagus atau enggak? Oke guys, segini dulu videonya. Bye bye.